Manipuri da maroi ba pau pijari. Manipur police na faduna police remand da leiriba khul ngakpa mioi manga ngasi court na bail da thadokhre. Makhoi manga PR bonda lupa lesing yang bail out pi khivani. Masigi mathakta court ki hukum aduda makhoi manga na lengak na chathava investigation da mateng panggadabani investigation torokpa matamda makhoi manga mathau taraklavadi saruk yagadabani amadi makoina Manipur ki mapanda chatki hairabadi court asidagi ayaba lawgadabani haina hukum piki ningsing bayai Fajinkhiba khun ngakpa manga ngasi uripok ta leiba chairap court ta hearing sathakhibani haukiba September ki tarik 13 ta special commando ki team na Fajinkhiba khun ngakpa manga thadok haiduna tongan balup kayana losingduna miyam ga punna pung nemphunifan general strike kauduna khongjeng changsin bada lengaki maikaidagi thabuk amata paikhalaktabadagi ngarang police station kayada miyam su phabiro haina khongjeng changsin baga loinana makhoi manga gi damak miyam da khongjeng changsin gani haina ima kayana lauthokhraba matungda ngasi makhoi manga du report chairap court complex ta leiba CJM Imphal Iski CJM W Tolen Maitegi courta visual gi khuthangda hearing sathakibani tongan ba mafam kayadagi lakpa miyamna hearing gi aroiba warep tanana bangai duna leinakhi makhoi manga bu condition amata yaudana thadokadabani haiduna demand tawduna court ki akoibada ima iben kaya su sangduna leinakhi tungda makhoi manga bu bail da thadokle haiduna lokthokhi New Delhi da leiba United Nations ki High Commission for Human Rights ta Manipur da hojik thokliba irang asigi matangda Marik Jumba Wafam Tamlure Haina Kokomigi Media Coordinator Somendro Thoksom Amadi Legal Cell gi Coordinator El Jadumanina Paumi Singa Unavada Paudamkhre